Қайырлы күн, қымбатты ханымдар мен мырзалар, құрметті қонақтар. Сіздерді бүгін аталып жатқан Республика күнімен құттықтаймыз. Баршаңызға белгілі 1990 жылы Қазан айының 25 күні Қазақстанның мемлекеттік егемендігі туралы декларация қабылданды. Сол сәттен бастап егеменді Қазақстан өзіндік көзқарасы бар, жеке мемлекеттік ретінде таныла бастады. Бүгін Қазақстан тәуелсіз елге айналып, өзіміздің жеріміз, өзіміздің туымыз, әнұранымыз, және де көбейіп жатқан халқымыз бар ел. Бүгін сіздерді осы мерекемен құттықтайтын, өсіп жатқан жас буын, артист шығармашылық орталығының оқушылары мен ұстаздары, біздің концертімізді қабыл алыңыз. Концертіміздің шымылдығын ашатын Ермек Ергезековтің әні «Тәуелсіз қазақтың қызымын» орындайтын Альмира Ғабит. Тыңдайтындарымыз музыка из кинофильма «Маша и медведь» и три пьесы из сборника Королькова «Умница»,
вальс «Собачек и гуси» исполняет Айлин Омариева. Песня из репертуара Саманты Шоу «Я и солнышко» исполняет Альтаир Пулат, Аниса Бауржан.
три пьесы для фортепиано. «Журавель», украинская народная песня, «Островский, пусть всегда будет солнце» и «Этюд для левой руки» прозвучат в исполнении Адель Нурсеид. «Отпусти и забудь» из кинофильма «Холодное сердце» исполняет Аяулым Кисанова. Thank you.
Айгерім Қалаубаева, ертегілер әлемі. Ой, простите, не то объявила. Беркович, этюд на тему Паганини, и Михаил Глинка, жаворонок, исполняет Мариам Сеид. Қалаубаева, ертегілер әлемі. Орындайтындар Зейне и Аида Адамбек.
Иоганн Себастьян Бах. Прелюдия до мажор. Исполняет Тамирис Байджик. Наши дети приобщаются к классике. С трудом, но молодцы. Следующая пьеска прозвучит в исполнении Султан Пулат и Бекета Сартаева. Гречининов. Весельчак. Бекет,
Тейлор Свифт, Shake It Off, исполняет Мариям Сагындык. Гитара. Шаинский, в траве сидел кузнечик и король танец. Исполняет Айганым Шакарманова. Стойку дайте для микрофона. Стойку для микрофона. Где стойка? Мерзавец Мерза. Стойка в этом. Thank you.
Тони Эндай, Дэнс Манки, исполняет Ариана Жуман, Сальсабиль Ташанова. Такого яркого, красочного номера сейчас перед вами выступят наши замечательные педагоги. Блюбёрд из мультфильма «Наруто» исполняют Тамерис Хадар, Айдар Бижанов. Встречайте!
Халық әні қамажай орындайтын Адель Нұрсейін. Желсіз түнде жарығай. Орындайтын Динара Какимова. Thank you.
исполнении «Мерас Шамшит» прозвучат две пьески. Украинская народная песня и саундтрек из игры «Омари» «Потерянная библиотека». Тоже дебют. Поддержите сегодня «Мерас». Не поздно начинать обучаться музыке. Я думаю, если есть желание, всегда можно достичь этого. И снова Динара Кокимова, Консуэло Веласкес, «Без само мучо». Самый сложный инструмент на свете. Очень сложно играть. И вот надо иметь такую смелость, чтобы вот так вот сыграть перед публикой. Поздравляем. Кинес Дюсикеев, Домбра Турала Баллада, Орндайтен, Тамирис Байджик. Thank you.
Джесси Джей, Mama Knows Best, исполняют Наталья Гречишкина, Аймира Кайсар.
Ұстаздардың орындауында Құрманғазы Адай, орындайтындар Ержан Алелов, Алтынай Ескербековна Накенова. Thank you.
қымбатты достар, республика күніне арнаған мерекелік концертіміз өз мәресіне жетті. Аспанымыз ашық болсын, көп құбайрағымыз желбірей берсін. Баршаңызға бейбіт өмір тілейміз. Мы благодарим за внимание. Еще раз с праздником. Желаем каждому дому, каждой семье здоровья, благополучия, спокойствия и мира на нашей прекрасной земле Республика Казахстан. Үлкендеріміз аман, балдарымыз өнерлі, жеріміз бай, ел іргісі аман болсын. Тәуелсіздік күні, күні құтты болсын. Келесі кездескенше сау саламатты болайық. Ал енді барлықтарыңызға көп-көп рахмет, я? Республика күні құтты болсын, келгендеріңізге көп-көп рахмет, я? Балдар бүгін өте жақсы өздерін алшықты деп ойлаймын. Сіздерге ұнады ма? Керемет, өте жақсы. Балдар, сіздерге ұнады ма? Молодцы. Аспанымыз ашық болсын, біздің егеменіміз мәңгі болсын, қазақ ел жасасын, я? Аспанымыз ашық болсын, тек біз елімізде тек қана тыныштық, бейбітшілік болсын. Құтты болсын. Қазір фотоға, я, түсеміз, тұрамыз, балақайлар, ұстаздар, әдемілеп тұрмыздаршы, я, фотоға түсеміз. Ал, екен, тәмерейсі.